Kaisho ntae enashe sapuk oleng tenkaraki ena rishata nikinyaakita aatum naishoo iyiok Enkai peyie kiimaki inkutitik naipirta orkuak lang, neipirta orng'ejep lang anaa eniyiololo oshiake nikias amu iyiololo ajo alotu oshiake ayaki intae kuna baa sidain ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naipirta enkutuk ang anaa eniyiololo. Amu ore ena toki naji eng'eno naa toltung'anak etumi, iltung'anak etumieki naa kayieu sii najoki intae king'oruni. Ore ena toki naji eng'eno naa king'oruni, oltung'ani pookin oba anaa oloyieu naa ketum. Aitoomon intae oleng tenaa erishata edukuya naikilikuan pee subscribe ena channel ang amu ayiolo ajo etii imbaa sapukin oleng eng'eno kumok naa ore piing'uraa videos apa peekinteru o tenakata naa kaata osiligi sapuk oleng ajo itum eretoto sapuk oleng nitum imbaa neitu oshi aikata ining naa tenitoning'o doi ninye nikintadamuni. Aimaka imbaa kumok oleng natii naa kaikilikuan intae tenkanyit sapuk ajoki eng'ura nena kulie videos ajo sinanu naa anaa enajoki oshiake intae. Ore taata ayieu naimaki enkiti atini oshiake naijo duo endung'et erashe naimaki oshiake irmaasai aajo itum naanoto Ole Nkipika temijooni. Amu intokitin sidain kuna naamelok tenikiyiolou pemeeku ining ake Ole Nkipika nemiyiolo ajo kaa apa etaasa naa kakwa diyia apa kuna naanoto Ole Nkipika temijooni. Eji oshiake olee totona amu iyioki atum inaanoto Ole Nkipika temijooni. Ore apa Ole Nkipika naa orpayian oshomoyie niyiolo ajo ore apa meekumok dii apa iltung'anak anaa taata nelotoo nereuta enker nedung enkop eloito apa mayiolo enkop apa enaloito omemutiki. Ore peemutiki Ole Nkipika nedol enkaji mijooni ormuate oidurraki. Nedol ajo ore amu emuto kairrag enewueji peekenyu alo duo apake enkop naloito. Nejing enkaji naa nejo ore amu etaa naa emuto kayieng ena kerr peyie anya siinanu natum endaa naiko nejia. Neyieng taa ninye enkerr neidip neeta apa ele tung'ani eeta apa ele tung'ani orpiron neeta enoose ajo sinanu naa piilotu alo aitereu inoshi ake tokitin pookin naiulunyieki enkima amu ninye duo apa enkibiriti ina rishata. Nedumunye taa oltung'ani neeta entarakuai amu entarakuai apa orpiron ajo sinanu naa wentoki naji weina toki apa naji enoose nedumunye taa ore peidip ateyiang'a ena kerr nejo kainok naa enkima pee atum duo atapejo peetum naa entoki nanya pee eirrag peekenyu elo. Ore ake enakata peyie einok enkima newang'u naa enkaji. Nenyorriki nchere mee ninye apake otii enkaji openy. Eeta oshiake emeu apa natamoo elotu ena aji eirragita ina teidie. Netii olowuaru keri otii ae kutoto oinosita sii duo ninye enkolii. Kake ore ake inakata peejing'u Ole Nkipika negirai naa. Ore ake peinok naa enkima newang'u naa enkaji. Nepik nedumu taa Ole Nkipika olairakuji nepik enkutuk. Ore taadii eton eitu ninye enyaal oladuo airakuji paa kewang'u naa enkaji amu etisika enkima nedol ajo sinanu naa emeu teidia kutoto nedol olowuaru keri teidia ae kutoto netii olairakuji enkutuk eton ninye eitu eijoo paa kejo ajo ng'am asarr emilanko aisik. asar kutuk aji, kumbe ina damunoto sininye eeta olowuaru keri, naa ina damunoto eeta endameu, paa keiriamakino pokira uni kutuk aji isikita. Nemeeta taadii enaatayie likae ajo sinanu naa pilotu alo aitereu ai amu etaa iltauja isikieki, neikormojai taa tekutuk aji, omeilanyisho ajo sinanu naa oltung'ani neimisho Olenkipika, nelo taa doi meeta ake oltung'ani neing'uaa ninye enker enye nateyiang'a, neing'uaa olowuaru keri enkolia enye, neing'uaa emeu entoki sidai duo ninye nainosita hoo nelio anaa inaaji oshiake irragita. Nenyamalu Olenkipika oleng', neji neipang', nelaikino atoijoi olairakuji, nelaikino atonotu, nelo ina kewarie pookin, ajo sinanu naa omekenyikie eloito, eton ake emukita olairakuji, paa idia olong' taa kenya elo alimu, abolo enkutuk nelimu naa naanoto. Neji, toduaa ake mitum naanoto Olenkipika temijooni, tenkaji mijooni. Amu eitu etum embae sidai. Embae nagol ina oleng'. Neeku imaniki ining'ito oshiake naanoto Olenkipika temijooni, nemiyiolo ajo kakwa. Eitu oshi aikata inkilikwan kewon ashu inkilikwanu ajo kakwa dii apa enoto Olenkipika temijooni. Nena taa apa enoto, nemeeta naa apa eng'ues sidai teine, amaa naa mesidai olowuaru keri, nemesidai emeu, ajo sinanu naa kake etaa naa eimishe, nelo emeyioloi taake etushukokinote kunda kulie enkaji amu etamoote oshiake, kake nelo naa Olenkipika ake ninye neim aras ekimojik aiko nejia. Atejo duo taata kaisho ntae ina kiti atini, wenkiti dung'et erashe, amu entoki ore peekijokini itum inaanoto Olenkipika niyiolou ajo mee imbaa sidain imbaa naagoli. Kaitoki alotu ayaki ntae enkae video, eetae sii apa entasat naji Ng'oto Ntika, paaliki ntae inaanoto Ng'oto Ntika peelo ildamat. Kaliki ntae amu mewang' mesidain sininche naanoto Ng'oto Ntika peelo ildamat. Aitabaiki ine taata, naisho Enkai enashe tenkaraki ena rishata naishoo yiok, naikilikwan pee subscribe, nirony doi like, ajo sinanu naa peekitum ashom dukuya. Naa kashipakino ntae lelo tung'anak oogira aing'or kuna vidioi, amu kadolta comments, nadolta ajo etii iltung'anak oonyor ena kiteng'ena neenyu anaake. Najo ashe oleng', kemayian intae Enkai oleng', kaitoki alotu nayaki ntae inai kiteng'ena oombaa eji naaji naanoto Ng'oto Ntika peelo ildamat. Ashe nche emayian intae Enkai.